Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Udah lapar banget ini ya. Kata ini perut roncongan amat ya. Iya, habis ngayam. Ya, masak apaan ya? Tahu, coba lihat noh. Pak, Pak. Kenapa sih lu pada bergeron bae? Lapar banget ini, Po. Masak apaan sih? Iya, masak apaan, Po? Nah udah, coba aja lu singkap itu. Coba dong, Om. Coba. Lah, apaan ini? Gimana sih? Lalap ini. Lah, ini masak ginian doang, Po. Lah itu kan anjuran pemerintah untuk mencegah corona. Lu kagak tahu, Tong. Anjuran pemerintah apaan, Po? Lah itu, lockdown. Apaan sih? Lockdown kali, Po, ya. Lah iya itu, lockdown. Lockdown. Lah, ya. Apa aja dah. Sama ya, Bapak. Oh iya. Ini nih baru nih, mantap nih.